Matís er öflugt þekkingafyrirtæki sem sinnir fjölbreyttu rannsókna, þjónustu og nýsköpunarstarfi í matvæla og líftækniiðnaði. Fyrirtæki rekur starfsstöðvar út allt land, þar með talið á Ísafirði. Sjávarútvegur er 52% hagkerfi Vestfirðinga, þannig að hann skiptir gríðarlega miklu máli og við ætlum að byggja upp öflugt samfélag á Vestfirðum. Sjávarútvegur Vestfjörðum held ég að verði ókominn ár undirstöðu atvinnuvegur Vestfirðinga og tengslinn við hann skipta okkur algjörlega höfuðmáli gagnvart framtíðar byggðaþróun á Vestfjörðum. Það mjög mikilvægt fyrir okkur að gera okkur grein fyrir hvaða sérstöðu Vestfirðingar hafa. Hér náttúrulega hrein náttúra og engin stóriðja og annað slíkt og þetta skiptir alltaf meira og meira máli og við þurfum að nýta okkur það enn meira að koma því á framfæri. Það alveg augljóst mál að krafa tímans er það að taka meira og meira til náttúrunnar og gangi ekki á náttúrunna og gæði hennar. Vestfirðingar hafa núna verið að vinna því að fá umhverfisvottun á Vestfirði. En við getum ekki bara nýtt okkur að við verum líka að vera í farabróti með það að skipuleggja okkar nýtingu á umhverfinu og auðlindunum okkar með það markmið. Það skiptir kaupendur erlendis og neytendur erlendis enn meira máli í dag, ekki bara hvort að fiskurinn kemur úr endanýtanlegum auðlindum, heldur líka hvaða umhverfisáhrif það hafa orðið við framleiðslu á hverju kílói. Þetta mun fremur öðru ráða því hvort að við getum verið á þeim mörkuðum sem að gera mestu kröðurnar og borga mestu verðin í framtíðinni. Við stöndum í ákveðnum sporum í dag, þar sem við horfum fram á næstu 5-10 ár í fiskvinnslu, að það verður gríðarleg breyting. Það þarf að tæknivæðast, það þarf að eyða þeim hindrum sem verður milli hugar og handar. Sjávarútvegurinn og fiskvinnslan verður að hafa metna til þess að búa til áhugavert starfsumhverfi fyrir menntað fólk. Því að það í gegnum menntunum sem við aukum verðmæti afurðanna. Svo framþróun sem að þarf að fara fram núna fyrst og fremst í að aðlagast betur neytendamarkaðnum og geta flutt vöruna ferskari og í þeim umbúðum í þau umhverfi já umbúðum sem að neytendur vilja fá þær. Vissulega eru samgöngurnar erfiðar en með bættri meðferð á bæði hráefni og í vinnsluferlunum það sem að kæling er númer 1, 2 og 3 og góðu samstarfi við flutningsaðalina, þá hefur þetta tekist. Til að lengja hillutíma vörunar þá þurfum við á meiri rannsóknum að halda og þróun í bæði pakningum og kæliferlum. Það skiptir gríðarlega miklu máli að öflugur aðili í rannsókn og þróun eins og Matís sé á svæðinu. Meðal annars vegna samgangna og starffólki getur verið í meiri tengslum við verkefnin. Það sem ég hef haft afskipta Matís ég mjög ánægð með vegna þess að mér sýnist vera að þar samankomin mjög samþjöppuð, mjög víðtæk þekking og reynsla. Og ég sannfærður það að við höfum samleið með Matís á mjög marga vegu. Ég til dæmis í mínu fyrirtæki erum við nýbúin að ljúka ákveðnum verkefni með Matís sem við erum mjög ánægð með. Það er bara á öllum sviðum. Það er alveg frá grófvinnslu til fínvinnslu og bara allt sviðið í sjávarútvegi. Þannig að, og matvælavinnslu. Ég held reyndar að þetta svæði sé líka mjög áhugavert í landbúnaði og svo framvegis í matvæla þróun. Og við erum matvæla framleiðslu svæði. Hlutverk Matís er að stuðla að aukinni verðmætasköpun í matvæla og líftækniiðnaði, bættu matvælaöryggi og bættri lýðheilsu.